an Ghaeltacht Inniu. Fear Ghaeltacht ar nói mar dúirte Seosamh Ó Cuaig bhfuil a héal caite san Ghaeltacht ag taobh de churthoras cheara thar lár. Cha sé cuidhá blianta gobar radio na Ghaeltachta, ribh sin bhí sé gireaseoireach leis na nuachtáin inniu agus am áireach. Bíonn colún 16 leige I dúris.ie. Chur sé trí phréimhse isteach bar chulta neamsplach tufa údarrás na Ghaeltachta agus cha sé gáthirme ar chorla cúnta na Gaillimhe. Fear a bhíonn oscóir an phobal, nó bhí oscóir an phobal agus a bhíonn oscóir an phobal a feadh a héal mar gan na fásta. Agus mar sin bhfuilm fáilte chur ribh Seosamh. Nis Seosamh. Gur míle maithe Tá túrlá rád inis. Nis nach bhfuil. Gur míle maithe bhhairtíín agus má bheannacht thugaí ar fad as poráiste seo hána san Ghaeltacht, poráiste hána thugtar inis ar poráiste muiris thugtaí fadó ar poráiste seach. Tá mu san Ghaeltacht ar chumar be. Agus dína me pí a cainte ach bhhailm an sin go guribh sib ceistena, bhhailm freisin go geartóch sib me sna pointí nach mé I gceartá go mar sé tsinán tá me céinte. Agus go níonna sib aragóintlum má tá me bailach agus go mar tíosbaireacht wathagann I níon na cainte. Ach tá mé sé cainte réancha agus go de rahhaid sin. Duine siimplí a héanana chunis gúla Ghaeilge ar I déide san Ghaeltacht. Sin nún té bhecha chur na Gaoirech ar an nán. Údar Aontais a dhéantar inniu gon ghasúla tá áthógáil le Gaeilge sa taobh seo. Rusta cúraíanna ar bhfuil go ghasúla teachta go scoil agus an teanga ón gléamháin acu. Maidir leis na múntóirí, is minic iad rá leis na gasúla gur ceart ó Gaeilge labhairt ach na iompaint siad thart agus na heasíonn siad a córa etra péin, béirla is minicí a chuisim ag go leor acu. Sin inis múntóirí Gaeltachta. Ní nniuh ná né a heasa an Ghaeilge a fáilháis. Tá an Ghaeilge a cúlú os cín 1000 bliain. ó chuir na lochlanna an chéad bhearnainte ina go dúnfort cosanta ar a ggósta. Ach is sceár a bhealach a déir mí na staire, ó thug gnáfabal na tíide, cúl gáíide gon Ghaeilge. Mar tháinig chundra na Ghaeilge ar a síal, go hádas cin céad bliain ó chuine inis, bhí Ghaeltacht bhrá aisin sa tíirse. Bhí sé le rá ag dúglas de híide chu gás, nach rá baile idir a hachéin ros cumáin agus cahar na Gaillimhe nach gluiseach sé Ghaeilge á láután le líne ógil. Pébrí leas ar an chundra na Ghaeilge agus rinne siad leas at bhela éagsúla, ach ní raigil hobar chorbe tachta na Ghaeilge san Ghaeltacht le stoppa. Sa mbliain 80 na chahiam, chábbliain salar bunnaí wa chundra, bhí 11 milliún cainteoirí Ghaeilge sna 7 gunda atá le cósta ó Águstú Portláirige go dé tú siar ó Hua go tír chunnaigh. Agus na daoine a dúirt sa daon áibh sin go Ghaeilge acu, bhí cinnte go rá. Ní a cúise beham go níon teoidís bréag. Dartha sé sin le himart aimsire arnó. 11 milliún agus Ghaeilge gunca acu. Amach radio na Ghaeltacht an uair sin nar rusta chlár a líama, chlár spreagúil. Seachas bheith bra lehannáma ar bhrittarí. An éireach le chundra na Ghaeilge an 11 milliún Ghaeilgeoir a hóchas a fuair séad rúmpub ó chuineáil a Ghaeilgeoireacht bheith seansa cinnt ag an Ghaeilge mar hanga phobal inniu, ach níor aire. Nuair a bunnaigh wa stát, níor a fácaigh an 11 milliún ach 4 milliún. Agus faoi hecht an dar a cogad damda bhí an figúr sin leidaí go dtí le ríist, agus cé éireach nach bhfuil an leidú go leanú noch agus chutrúbhealach céanna ó hin. Agus má tá dunnach ó héalín sin dhéanach le bei sé an na figúrí is steirnaí a chur ar fáil mar díanaise go minice. Go lua is síal an chundra cruú timirí ar fud na Gaeltachta. Bhí oncail mhuathair colm ó Ghaeire ar ghuineacu. Heine measc na naoine a labhairt Ghaeilge lobadúte, agus dáin gealmhthub an teanga ó labhairt le na gláán Somáile ó rith na bliain. Scríb sé méid sin sa mbliain muide ceirte. Is maithe colm
Á bhéad dúireachta ar a sé héin a chaithfil sé gúis agus tá sé go leor leis a gúis, hic sé gur a fórsaí na heicneamíochta agus na polítíochta is scris na Ghaeltachta os cóir a gá húil. Is an nóchas atá an nimirce a ghaile mo cheantar ó bblion go blion is scríobh sé an 19. sé má bharúil gur mú méid Gaelgairí tá fáil bháis agus i gimimecht leis an nimirce ná atá sin in lán i dhéime sna scoileannaí agus na rangannaí. Na Gaelgairí breatha íre a hiige chugann a ruiche téasúil, sé Americá an áiteach ab a sabra hín thugann. Is samdúil gur bead na daoine is fearra imíonshain agus go bhhanan an díomh. Nis é sin an abertíarnach sin go bead na daoine is fearra tiime agus go bead daoine nach rochamáis na dáin déta díosbúireacht bhain na faoi sin frisin ach ní scéile sin gon ócáidse. Bhí chundan na Gaeilge ar míle díthil a ggéar a go fostaithe a chuineáil gláán ar fad ar cheisteannaí polítíochta agus eicneamíochta an uair sin. Agus fiúháin na a hesa an chunra a pléile se polítíocht hééis na hádeise in ón dealgan, ní a bhí an polítíocht hóisialachaí i dhéanach teantábhachtach go Gaelgairí bochta dúchais an chósta hir. Hí le gur neachannaí os nádúra i bhí an Gaelgairí na Gaeltachta nar a corpa behaicub ná slí bheithe le bainte maiachacub agus nar cheartá taide bhar in éire ach a bheith is spalpa Gaelgi chétíúil ó bhaidin go hí. Ní bé go be rá gur chuid an rialtas dúchais athú mór i d gundra, ach bhí bunfrinsibal bháin ach ar leantsiad ó. Ba bhú an ard a bhí ach a gúnaí ar chupla focailín Gaelge a bhúnú an bhéirlóir ná an Gaelgairí a dhúchas a chuideach cloisiní crí ar hearún céitin héin a chuineáil á labhairt agus tóirtearthab íágáil ag gláán ina ní. Is beag an ard a thug chundan na Gaeilge ar chúla héimeas bhí gríanna an scríneoir as tír chunne. Díonach achan duine ag íhil ní thuúra tú teanga ó bhrúach na huaid le críomhachaí agus crunechaí dúirt sé. Féidir tú an drinke fada a raimsú go ditine sála go chuid bróg. Féidir tú de bhríiste chasatíine agus filibeag ar an tartain. Féidir tú gan de aí iní le sópa ar bu nach mín dínta inéirin scrífeir. Bíocht de cléantaí agad ar bhara de bhérachaí. Féidir tú an tiomláin acab sin a bheith agad ach má an Gaelge na naoine bás, má ligann tú a bás inhuiir bháin níl tóirt ar éis ortha. An leibhiliún duine seo rá an Gaelge chreicnach acab níor chósaí Gaelge na náisiúnach is smú a bhí an ard a chad ghríim a chuineáil na méil agus féchant le na glánach ar an cín sa síal. Le bunún stáit chunig muinte na Gaeltachta daoine uisle mar thug siad arth. I teachtach sa sabhra chula bblion i feolalam na Gaelge buthab agus i gcínte chóib gur bheár Gaelge ná béarla i néirin nó na luach. A thug siad faoi deara bhua go má gur a béarla breá ag clán na naoine uisle seo, agus cholú agus a bhí débín suarach Gaelge cíns i gimimecht gur thóthaí ná bhharthrid, gur mac nó in le duine go na daoine uisle dheofacha agus nach é seanínte acabsam ran bhharthainn fáric gan brise gan bearnú ó hús go deirige. Má chunne muinte na Gaeltachta an Gaelge go fad agus ar chunne sé an fáganearna siad nach réon deis ceart acab fáil réilethe. Ra de bu mar sin de pléile Gaelge mblianta tesa an chunartha a hiag fíor hábhacht na Gaeltachta. Bhí riint Thomas MacDonagh chuig gás chuú an báis an 1960. Dúirt sé sin méid seo. I believe it would be better for Ireland and for the Irish language if instead of the Gaelic League as it is, we had a different thing, a folk movement in the Ghaeltacht, a movement coming from the west eastward, not an organization with the official institutions of a political propaganda society with its capital, the capital of the Pale. Hic páric mac píris an cás go má freisin. Capan na lán gur eislinn ní ar fad a bhí richhí nach ligan, ach fad fear fadranaíoch stúma
a bhí sa bíirseach ó cheart. Sim léon 19 scríb sé gur béirta bhí le dín ag lochtam chumra cúla hortair a gahéir agus aí a hort ar a tua. Os cín le chéad blion gar cín, bhna chuid agus níos fuidir sin, bhna chuid againn agriocht an tegan na mara ar a fálsúnach mun chinál céanaice. Israel i níor chonocht a thugmuid ara. Johnsa gailgóirí na glóiseachta go binne muid, is más céimnachlum cruniú paibli bhain in áras an chunram le clia i bháin, agus bhí slúa cruníthe hímpel ar bhórtín ó cainteanna, ochra sé lán chéinte go dúrach sé fúin i deite, sé bhásra de hárla. Beidir i dúirt Mártín, bud a láise sa deire, amach brehead an náfel le chuid wahain gur hir a dánach muid. Ní bháin gur tu go le tuiscint go bhainte na Ghaeltachta na raon was an Gaeilge tí múgan teach dóite, ach leis an aimseil ag siad faoi deire nach ra brabach rabór le dínar ra tiiste a chanairid. Tu go Johntas an dá funt, agus runne sé sin les ar fe tamil, agus tháinig na Johntas tíhíochta agus runne sé sin les níos móríist. Thug na colastí Gaeilge aige isteach. A cho híh íalach a chuir ar a stát a go éibrí dionar fao Gaeilge san Ghaeltacht, agus na deabannaí a thuirt go bhainte na Gaeltachta, is sé bailach é sin nach chuir gríoch, ní mar an de a hárla. Sin na béirlóirí nó na feolamóirí a bhí gceanna sa gcónaí. Nach héad a hóhann go chruthúid nach bhéad a cuimnú ar mhórán olamh Gaeilge, atá gobaid an Ócáid Inniu a rugú agus atá go san Ghaeltacht. Ní mar an acu batá na léachtarí Gaeilge chanairid. Tuiste go na Ghaeltacht féin le cúpla institútein bhúltá sách Gaelach fós ar chumar bu, sníad radio na Gaeltachta, agus go bhfuil muinte na Gaeltachta i gceannas ar a freisin ó hí banisteachta ie, dearód, agus tá TG cehéil má go leor freisin, agus tá tódarás sa fású go réir chéile ó hí muinte na Gaeltachta chuide mun banisteachta. Es coríl a hárla tuiste go Ghaeltacht féin a tháinig radio. Ní héad cumra na Gaeilge hesa, meón eile bheith an gáma ghiad. An meón céanna a bhí géire telefís na Gaeltachta a ahrú go dtí telefís na Gaeilge lua go má. Agus céad faoi údarás na Gaeltachta. Bhí meistethe cruniú go bhhabhart an údarás lá agus tarníomh caint in na bealaí beár le tinsglóirí príomháideacha spreaga le postannaí banisteachta ó thuirt go bhainte na Gaeltachta. Ans maoinú. Dír me héin cé bhéh duine ar bheith an Ghaeltachtaíad a bhí gobair san rád a sair den nuair sin san údarás héin. Duine bu an freigra fuirme. Ní hé nach aibrithe maithe dúrachtacha an deám a bhí istí ach ní hinnéim pointe. As cín céad bliain go hard rééis bhunú chun na Gaeilge, agus éon bliain déag agus go hard a ríiste sífichiid rééis bhunú an stáit, ní an na Hindian sa táir a reservation sin aine ó fuidir fa fós agus go bhéitadís na postannaí móra a áil a gúrle ceannis na tribhe. Tuigim sé go ríomhá, cén fá imeach imrí ar hismithirí Gaeltachta go bhhacaí amach nua níon gan béarla, agus go bhfuil mar siad san na foilint agus a chur díb na pireachaí céanna a chur siad san díb ar a bhfuil go sásanna nó go America róib agus iad ar bheith an béarla. Tuigim gur sé deacair písa an tíal béarla ólam le líon mór go héin fiú bháin agus na mo chás héin go dtíbhain. Tá sam gur marach eile bhíar chundar na Gaeilge agus ar bhuaiseach na Gaeilge, nar hiic siad a díobh gur cuidiú mór a bheith an go chúis na Gaeilge san Ghaeltacht, béarla chun scá ó bhúna go óige na Gaeltachta. Sinach é sé an táimsin, ach ní cáil go na tuismithirí imrí gon cinál céanna bheith ar a buniu. Agus fós tá an céime teangan ar siúl go leanúna. Bu jacuid go gasúil Gaeltachta gan béarla thógáil ó tháinig telefís agus na deisina eile, ach fós ceapan híoltha na tuismithirí na Gaeltachta, go gahar an Gaeilge a héama ar a gláán le go mé béarla acu.
Dhéime in áte cinint le gairid go bhfuil 6,000 teangas a dán agus nach bhfuil 300 acu sin na bhétaí ráfla thub go bhfuil siad sláán choláin. Tá chud eile acu faoi bhrú ar bhealach amháin ar bhealach eile. Agus tá Ghaeilge ar cheann go na cíine brúte acu. Béidir gur obair ó dhéanta bhí ionta an tús agus nach bhétaí an Ghaeilge hábhail mar hang go phobal. Thárlách go bé. Ach tá rud amháin cínte ní a seansa be ag mhaoibre a tharrainn chun run na Ghaeilge ocupé. Tíar me go bhúntear Ghaeltacht a láháin a bhfuil tá antílis go Ghaeilge, meastú maireach an Ghaeilge sa Ghaeltacht machchan seo. Agus é sesin go trúbhealach lom, nuair nar bhair sí sa go elegantí, cén fá mairití sa Ghaeltacht. Nuair í ritar chuim héin mar sin, cén fá bhfuil mé tílis go leor go Ghaeilge gcónaí, má cheapan nach bhfuil mar an áinte bás ó fad agus bhhaine le I bheith na teanga phobal. Rud eile teanga measc Loch Léin agus mar sin maithre sé sin go tan fada. Ach mar hang go phobal, ach cuimhí mar a bhleagra thug Mícheál Mac Liamór ar I gcéis céanna an teistúir mór Mícheál Mac Liamór agus sé branta nó héidir chuil cheiste. Agus dúirt se leis scríb an tusa Ghaeilge agus scríb tú de díalan an Ghaeilge dúirt se le Mícheál agus fós héin. Agus deirtar nach bhfuil tad cet an go Ghaeilge bhíle dúirte an bás der Mícheál go dramaturg. Agus cén fá go dhéanaan túna rudí seo san na Ghaeilge. Má bhíon cara leat a dúirte ar leaban bháis, ní hindúil go nimpeoin tú de chólail, siúlamachas a siúmra agus an doras a gúna a dhé. Béidir nuair atá teidir ráite go bhfuil buchas a cínta Ghaeilge an drama tháinig le chéile sem léon 8 Es ach tá méidín sin héin díilteachta a bheith fácaí a bheith Ghaeltachta fós. Nis cai me bheith caint go minic faoin gonra chun run na Ghaeilge agus bé daoine tá géisteach le nacht ó í nuas ar an faoi sin ach deallneart tá méid. Cuidir mi cheist, cén ceann go táidir chun run na Ghaeilge agus an Ghaeltacht inniu. Ó bhfuil chun run na Ghaeilge an chorbe le féirinne, cé smuite go ár defiig agus duine an seogus an siúd ar fud na tíide. Ceistí mar sin chud háirtain agus tú léamh an fallasaí a dailt sé le gairid faoi chósaí pléann. Deir siad gur labh sé le cóirchom an Ghaeltachta agus le daoine eile. Faoi ach tá an chosaíocht ar I gápéis gur duine bhína híon efig a chur le chéile an chuid bhúg an chápéis agus nár pléú sách má chur a bethe I le pobl na Ghaeltachta héin. Clú rud má rátínta cínte, tugtar faoi deara mar thumpla bhfuil sé na fallasaí effigiú le tamil an nuas sa tíobh seo sa tír seo go dtíann ó híomh pléann. Muinte na Ghaeltachta a haide isteach go dtí na caharachaí agus go dtí na Baltimóra. Tuigeann an conra go d'eastaí neartí sóisialta. Is beag fún atá is státaí a chur ar fáil. Tá gá stát tííocht dainn seo baráiste chána, deir a heil barlahop. Híl muid an sin gur bhathród estát eile a chur lób. Thmuid an cainte leún ar í talúna a bheith sásta saomh a dhéal leis a ggóla chunda. Ach na chumuid ar hoscaileach chu go bhhéir bhí ganas ar tííocht sa ggóla chunda, bu on teachtar a bhí a gurúin nach ganúdíos acrúháin talúna a baráiste chána, agus nach dócatí sé teachán nach chanarid. Thug sé léochtúin sin faoi cheantar atá brathair a gá. Bu é brí chuid cainte ar nó gur cheach go bhainte chána eistrúisteach in aice le caiid na Gaillimhe. Tá dal mú mór amháin ar chun na Gaeilge ar I cheapann sé gur féidir rialach I chur a bhéim a chuisceach únair Ghaeltachta ó na hácha díal le na rádan. Tá sé ráite náte bháin sílim be chun má léim me gcearta, nar cheart go mar céad ag go léhéite go bhuine teacha díal ar le 5 bliain ach le Gaeilge leile. Cad a héite is spúinú sin. Cén chéal atá leis réchaí, céal amháin agus é sin go d'eastaíonn bh pínús a chuir an únair Ghaeltachta leis an Ghaeilge I neartú. Fallasaí nach bhfuil rá ná séam in ángó. Tuigeann chun na Gaeilge lena gceart a thuirt chomh nach mór Gaeilgeoirí na Ghaeltachta a chuineáil san Ghaeltacht agus tuile Gaeilgeoirí bhealh isteach. Na baráiste seo chána sé an lagan na smú tá á dhéanamh ar bobbal, go nimíon na daoine jóga bhain cholú agus a bhíonn go tíntúirí éideachas baint amach acu.
ní bhíon deise go fillin sin nó ní bhíoch go dtí seo ach tá rú tíochtta is céal le gairid, sa méid is gur féidir le chuide go go daibre i dhéana spáile inis. Is mór an cuiidú freisin ón tunad Ghaeltacht atá sin na maíoch. Tá scatabeg deasa go burin sin faoi láthir agus tá tilis spáis áirithe. Bain an TG cehéir agus radio na Ghaeltachta leasas, críaltar nuíocht an níorthir agus chláirech eile go rialta as náitin fud a dá. Síl am héin gúil sé nám gluiseocht éadóchan na Ghaeltachta a bhhainúis, Custer's Last Stand cebe Gaelgetá sin. Ní gluiseocht fulitíochta na agóidíochta bheitchéint a dús a chumar be, aim bháin bheith lethe, Gaelgeirí an tíbiste agus an tíbh mó ó lunú san Ghaeltacht. Bua me ball an neagraíocht sin bhíon le chéad bliain ó hain leis a chéan, le Gaelgeirí a bhealach an na Ghaeltachta. Níor haine an tainm Israel, níor chonacht le chuide go na daoine bhí ar gáine, agus dúirt daoine eile gur bhearghain go mór fada díú a gúnaí ar muintir héin a chuneal Somáile. Is beag tarra a bhíar na híireachtaí runne muid nuairse. Ní chuimí mechaid bheart nó trúr a tháinig cogann, fear na sconán, Bob Quinn, agus fearchar a bhainm díarmad ó éile tháinig as blá clia. Thóg díarmad agus a bhain, clán sa baráiste seo, agus maidide le Bob Quinn tá sé néanach le na gúnaí agus tarra céiteach ar a chuid éibre. Sílim freisin go méide go le beag an tunchar agan ar chunach ó héalaí na deiste sé go Connemara, agus is mór lear éibre, síntacha lear éibre, atá dínta ar sunna phobal agus ar sunna Gaeilge ag domacha ó hin. Ó níomí is mó a bhí ar chuoine le chéad bliain ó hin nach bhuidí slí bheithe san Ghaeltacht a bhhacadtí se baile mór, agus arnú hice a hód. Ach tá síl a garthú go tréamanis, agus tá deisinaí fostaíocht a faoin túa a méadú, go réir mar atá na córais humorsáide a fású. Níl fábe chuid be gás nach neistrofií ceann chearthú na neagras Ghaeltacht, ní na neagras Ghaeltacht ach na neagras Gaeilge, nach neistrofií na ceann chearthú na neagras Ghaeltacht tíortha mar ríiste. Níl fá be chuid be gás nach neistrofií ceann chearthú na neagras Gaeilge ar fad chun na Ghaeltachta. Neartú ar bobbal Gaeltachta a bheith an sin freisin. Rud eile i déiteach gluiseach na Gaeltachta dhéanana sin má tá bhain gluiseacht ann. Rud a déita díiseach dhéanana a chur na laí ar loch rialtas an méid is féidir gobar is stáit i dhéanana san Ghaeltacht. Má bhíon fearras i cínt bristeart sa teach nó ceiste cínt mar sin le sacró, chuir i tóglaíoch telefón i gcéar a cóla. Agus aonse me scélín beag faoi sin inis, bhí iníon líne gobar léchtúir a táil i Gceanada coppla bliain ó hain agus chuimeid an nún ar cuairt nó bhí mí le ar cuairt. Agus bhí deacreachtaí leis an Etalán sa méid agus go dtí go sí nuas i London agus bhín ceanna sin le bhfuil amach ar Canada sílim nó bhaine mar sin. Agus ní an na hamannaí tíoch le chéile agus bhuaim ar fón agus deagad an bhaintseanna. Agus dúir me sé arú at Heathrow Airport. No, dúirt sí, I'm in India. Agus bhí se chamagam a bheith caint leis mála le bheith caint lethe. Agus sin go tróna dúirt an cintlum cin fá nach líonn tú ar árm. Agus tein sé sin go London inis. Agus chuime ar árm agus treagad an cailín seome, agus dúir me sé, are you in India as well? No, dear she, I'm in Inverness, dear she, at ar-árm. Bhfuil an Gaeilge mar sin dearm, jaúla dear she, tuigin nach as litir móri me. I bin é Seosamh Ó Cuaig dear she. Smét an a dearm se. Réite sí an cás an tuiste go dhéanúme. Nach bhétaí ceistinaí faoi rialach í stáit chuir gás, a reagart go héas go céan as teach nó as onad Gaeltachta. Se agus freagra, áil an bháin Gaeilge, mar sin na testáil. Níocha sé bhaim ar fós ar hisme thuirí na Gaeltachta agus féiche manager agus tá me go le críochnú be áthas ar íoch listeach gúil me go le críochnú. Tuisme thuirí na Gaeltachta. Níocha sé bhaim ar fós go bhhéiteach Gaeilge go spéirla a bheith gasúil agus coppla teanga eile freisin. Le go mar seansa be heice me gan on Gaeilge tá fácinn se fós, chaach mu ar fad a bheith bródúil agus a bhhaid níos bródúla as an Gaeilge agus as an Gaeltacht
ná atá muid faoi láthir. Cuim ní mé phobal na náimis nó na éimis beidir de ben ráige I Pennsylvania, America. Ísil tíris Germanische a laurin siad san coisteála. Béirla hín acab sa scoil. Agus laurin siad béirla lena good cuasaní wathe le cuairtéise. Tá meallach éon lothopsam á d écha pobl tnaine an seo sin, chur híonar le gur tráma eisteach, cabhréanú, scotheicmeach a chunain. Ach á gneoch sé an Ghaeltacht beo cén bheán bheith chain orthop. Tá mar óhanrá tean déan in níiriise an díosbúireachta is sína sibse atá táhachtach. Gur maithagaí. Gur míle maith